Nang deih bang Topa ci, Topa pen i nuntakna sungah beel sekpa hi. Ei pen tung man hi lela, Topa in ama deih bang ang sek ciangin, Topa aw, kei deihna hi kei henla nang deihna bang hi zaw ta hen cin. Topa deihna bangin a pha hi ta leh, a sia hi ta leh, i nuntakna sungah i tuah khempeuh Topa theih lo a piang lo ahih manin, Topa aw, a piangna khempeuh nang deih bang hi zaw ta hen, kei deih bang hi kei ta hen cin ah, nang deih bang Topa cih tawh khatvei Topa tungah phatna le biakpiakna pia khawm kik lai ni. Nang deih bang Topa, nang deih bang Pa, nangmah beel sekpa, leitung manpa. Halleluiah, Topa lungdam. Khatvei pancian khat ah ka pai leh, tua pancian bel nunga ka omna uh tawh kinai in ah, Tsurumai Kueng a cih khat in ah, zingsang amau tai kimawlna hih den uh hi ci leng, kum tam khinte, mate kum 60 val khinte pen Chiang Mai gei uh saih mahmah. Amau kimawl den ahi ve. Tua va en in ah, a kimawlna mun tuamtuam om in ah, a den ciang mun khat ka tun leh nui ngeingai mun khat a te pen. A tua le ka pai ve le hong pai in pai in ci dek maw. Nui ding hiang ci dek. Nui Rensu ci dek maw. Rensu Silas ci. Nui hi ngiat ci maw. A lih lai bang a gamdang a pai uh ci maw, a nui maw. Tua nui pen ka la nui ci dek. Tui, hih tui bang pen a om lo e hai khat dan hi na. Hih tui kong buah ciang a nang pen a kawt dan ci ding hi na. Ken hong buak ding nang na nui ding. Ka la nui ci. Ka la nui tawh, Japan nui tawh, Sen nui tawh, Mang nui tawh. Zingsang a sin nui ci. Pel lo in a ni khat minute 10 na nui hamtang in. Hong pai kha. A tai, amau zong a nuih pen cian mai khat ci. Nuih pen zong khansauna nam khat hi. A ciang melhoihna thusim khat hi. Praise the Lord. Kei bang pen nidang a na ka sep lai pen gimken nui zo lo ka cia ka mel sia hiau sia. Hun bel ut nawn lo. Nui kik ta ding hi ta. Praise the Lord. Maitai thei ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Kei pen ka gil a na den kei hi na mate. Gilpi na nei, gilpi na nei hi na. Tua ni khat a thum vei ta tua tawh kisai zatui ka nek toto. Ka gilnat kipat pen 93 kum e, Siante suah kum khawng hi ding ahi ve. Tua kipan a, ka nu nung kan ciang a, 93 kum a ka nu sia hi na. Tua a, bang cia, i mu thei lo, an la ne zo lo. Tua cia an ne mel lo, i mu mel lo, khat a ka tua ci toto le gilpi na a nei. In tua pan an na toto hi na. I teng kong tun kizong tua bek mah buaipih in. Ka gilna den kei ciang a ka mai khawng vom gawp e, khat veivei ciang va hong nat mahmah te ka mai bang dup kei ci dan a, a tua ci toto hi na. Tua teng tawh zato kibawl toto in sawt lo mahmah tai cia a dam thei nawn dia zong ka tua lo maw. In ta ciang a, a na den kei ciang a thunget khawng ka tuen piak ciang ahi zong in a, hih gil tawh kisai pen zong pulak nawn vet lo mai kai ve. A ngeina dan khat a tuat kei ta maw. In nipi ni a khat vei ta zato pai na, zatui va la den. Tua ci toto kum 19 sung maw. Tua hi na. Tua le nung, 2011 December kim, kum 11, 2011 kum bei kuan teng pen ka gil hong nasia lo mahmah e, nasia lo mahmah kei cia zato pai pai hi na. Tua le khat vei a, Siapa Bawi kiang a thu ngetsak dih in ci thu ngen a. Siapa thu ngetsak ciang a, Calvary mual tung a, singlamteh tung a nong sepsak na liamma hang a damna mate. Na zawngkhalna hang hauhna. Na sisan tawh mawhmaina te hang hi singlamteh le singlamteh tawh kipawl thupha a pawlpawlte a lawm un khek tungtung sak in ci a thu ngetsak e. Tua pen ka zakzak zel hi napi in hi mawk mah hi mate tua singlamteh le singlamteh tawh kipawl thupha a pawlpawl pen Topa in ei a diang sepsak in i lak le na ngah ding mate, i lak kei le ngah lo ding ci. Ci khat a tak a phawk kai cia tua a kipan tua 11 kum bei kuan a kipan ni dang bek hi ka gil tawh zong kisai a thu zong ngen ngei mel lo hi mai in. A dam, gilpina a dam kik ci zong tam za khol lo kai ciang a, a dam nawn ding a zong tuat mel lo hi na. Zatui nene ding ci dan khat a hi. Tua tawh thu ngen ngen in tua cia kei zong tua kipan hi singlamteh le singlamteh tawh kipawl thupha pawlpawlte Jesu min tawh ka la hi ci ci e. Ci toto in tua ciang a khat vei a, US a Siamah Niang hun zat khat ngai kha kai ve tua natna i cih pen, an kamtang cia zong let khan lo ding ci. En natna khat i ciang a zahtak, lim bawl in mate thupi bawl in i ngek bawl kei ciang man nuam sa hi ci. Tua ciang a natna pen i nuntakna sungah, dawimangpa natna a tuh a tuamtuam tua mate. A kul lo dingpi a, natna tuh tuamtuam ung tawh hong nawngkaisak in a, a bei lo dingpipi a sum mawk bei mate. Na tampi om in tuate pen thungetna tawh Jesu min tawh i nel ding hi ci thu a thugen zah ngai kha kai ve in tua teng ka zak ciang a tua kum, nikum kum bei kuan teng na tua ka ki-atna tawh kisai zong Topa in namsak sa hi napi in a, ka si pen siang pha kei ci in a, ni nang a pen kha thum a khat vei tang sa pui napi in kha khat a khat vei tang sam in si va si lian na si siang mai kei ve ci a grandpa hi cia kah to kei e. Ci teng tawh hi kei cia hi natna tuh tuh mah teng le a kul lo pi a sum beina teng Jesu min tawh ka hawlkhia hi ci ci. Thungetpi lua hi lua kei mun a maw, kei mun a tua teng ci in a. Tua teng le tua June kha nipi masa sungah Tua ka ki-atna tawh kisai ka va et ciang a graph pen a nidang a i ci kah to veva pen a nuai tung kik maw, Topa minthang ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah ka gil tawh kisai zong tua kum bei kuan ciang a na sia kei ciang ka siavuan pan na gil pen limtakin bawl in, tua dan tua hi leh gilpi cancer piang thei ding hi ing ci dai sawnsawn e. Ai ca bang hi den kei a ci in ah, a tua ci dan a ka lung neu kei ci mai ni ni kum bei kuan ciang bang in ka lungsim neu kei in ah. Tua teng tawh in ah cancer a piang hiam piang kei hiam ci pen a test na khat om in tua pen ahi dan mah haksa lo zen tua Jerry Energy bung te pawl dan a plastic bung dan sungah i hu va thun e. I hu thun in ah bung nih ang thunsak. Bung khat thun in ta khit ciang a zatui tang khat ne sak in minute 15 sung va lum leuleu phot zen in. Ta ciang bung khat thun. Tua pen 8000 i pah ziau e. In tua khat vei, nikum kum bei kuan a va test in tua a pen a hoih lohna ci mai ni maw, 45.7 ahi ve. Tua ciang a tu kum kum kipat lam a khat vei va test leuleu in tua pen 13.5 hial khat ahi ve. In tua tu kha 6 kha ni 9 ni a ka va test leuleu pen nunga ni ko vet ciang a 0.1. A tua kong kiang maw, Topa in ah a zatui pang kum 19 sung ka nek deuh pen ka siavuan pan, okay da in ah zatui zong ne nawn ta kei le te phamawh kei ung ci in ah maw, tua a liam mah hang damsak Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen ci. Amen. In ka in ah, kuamah peuh zong thang pen nuam in a hi ding dan mah tua din, singlamteh le singlamteh tawh kipawl thupha a pawlpawlte en i lak siam nak le mate. Topan a liam mah hang in a na dam nading a liamna baina thuak ahih man tua damna i lak siam ding le giautau kei ahihna khong pen tua Topan zawngkhalna thuak ei hauh nading a mate hong thuaksak ahi a thakin la le hang i giautaunate pan zong kisuak ta lua ding hi mawk cih le a sisan tawh i mawhnate mah le hong sawp siang, i natnate hong sawp siang ahihna i singlamteh le singlamteh tawh kipawl thupha a pawlpawlte hangin tunin Topan damna hong pia, teci pan theihna hong pia ahih manin ah tua Topa min phat ing. Mimal khat ciat zong tua zang phi ding Topan thupha hong pia hen la tua tawh kizui in ah, Topan singlamteh tawh hong sepna Calvary mual tawh hong sepsakna tawh kizui a innkuan a mate ka la khat na tel ing in ah, kei mun pan a ka khitui bang a luan ngekngekna la khat hi maw, Calvary mual tungah cih la Topa tung ka lungdamna le lungdam kohna innkuan in ah Pasian min phatna la khat hong nei suak pah nu, Topa minthang ta hen. Amen. A thugente zong pen nidang tawh kibang nang le hong khum ngaungau ding. Praise the Lord. Ka zang ding Kha Siangtho le siapa i maw, nan khut beng zia ni. Halleluiah. Sun Nobel kam khum mahmah i ciang a, neng sem in ngah kha ci ni maw? A le tuni pen Topan thupha hong pia in a, dena lawm thei te ci pan na mate. Zak ciangin ama upna pen thupi sa peuhmah kai ve, hi na zatui thak a lak sial sian in sia aw thu ngetsak in ci. Zatui tungah thu nga thu kingen den. A tawh tawh kal suan in. In ken lo ciam nge, lawm nang pen bel na upna. Na upna khauh pai mahmah ve aw, cici kai ve hin ciam ni kawm tawh hi na, amah le nungawm bang maw. Hi na. Pasian thupha hong pia in a, hih banga Topa upna mah tawh kalsuan tentanna pen, lawng khit tung tana tungtawn a mu i ciang Topa min phat semsem hang. Halleluiah. Amen. Tuni Topan thupha hong pia in a, zan zingsang in a, online kawm ciang a bek visible a om ngei khol lo e maw hi na. Kei Philippines na sang kah hi lam pana. Bang hi a ka pai ciang a pen ei mi sim lo kawm a kiang a kei Japan a pai ding cih kei ngei lo bang ci leh. Sang i kah ciang a a huh nengneng nung love gift scholarship a kipan love gift neng pete na. I genna pen kei pen Kawlgam a ciah ding hi ci ciang min Kawlgam siam a sa ciang kipia tampi tak a mai ciang a. A ki-im khin khian khuai ni. Koima zong mil ka hang hi tak a om cih kei ngei lo. A yang zan zingsang pen ka lim suan hat pen laih nuam kai ciang a. G2 a ka lut fat leh. Lawmte bel Korea khat da san ngil mel tuang khawk khawng ken khai leh. Thek sang lu lian tan Philippines pa zong nih khawng. Ong hi ciah tung tawh online ah ciah ting bawlbawl kei. Tuan bang gen hiam cih leh. Tua October kha ciang in a i siapa khat Australia te. Aman bang hi liam ciah Christian ethics a hilh siapa pen pension la te ciah ta ding hi ci. I sang pan nang pen kiphawk mahmah hi ci. Ina tua siapa pen bang hi liam ciah PhD le D.Min le M.Div tua teng a hi na amah i Christian ethics mate. Ina cihnopna pen Pasian thupha piakna hangin ah, ei Zomite pen omna mun ah, a pau khawng, a lai khawng siam khol lo i idea khat pen min deih mahmah hi ve. Tua man ah, PhD dissertation zong bang a kiam cih leh religion, culture and modernity, historical, tua ciang ah eschatological past globalization in Myanmar context cih. Tua pen hoih sa uh e maw hi na. I idea khat pen hoih sa mahmah hi ve. A tamzaw tutung ka ngaihsut ciang ah kong thuhilhte pen a tamzaw pen ethic tawh kisai tam dei ve. Christian ethic. I Piteng nu bang thu gen ciang a tak ciang political ethics tampi tak ahi ve, amah gen tua hi zaw ahi ve, Piteng nu gente maw, ngai lo ciang. Ethics. Amah ethics cih pen bang nak tangzai lua ahi ve. Christian ethics sung sim le laibu pen nak tam lo mah, amah philosophy tampi tak mai tu tak a i tel zaw. Nak tangzai lua, nak tangzai lua. Tua hi ciang hi Piteng nu bang a gen ciang thu gen teng a ciang political ethics, the rule of law, ahi ve mah gen den. Kei thugente zong tamzaw pen ka ci tung ta kik ciang Christian ethic. Tua tam kha dei ve. Tua mana thu ka gen ka sut kik ciang tampi in pen na lim ngaih mahmah kei lo pen. Bang ci dei a. Gen khin lo pian den kai ve. In tua pen nong ngaihsut ding a cian tha den kai hi na. Ngaihsut ding thupi mahmah hi cian. Mate. Ngaihsut mahmah. Nung 2003 in Korea pai na. Sangkap i ngeite, Tai Chang Sing, Kachinte kiang khat tung in a, kal khat khong tam in a, ama kiang khat i hun zang in a. Tua le amau i omna ah, om le OT, OT, OT time, OT, OT ci kei. A bang OT a, Old Testament hi ding a mai ci tua na hi lo. Amau pen nasemte ciang a OT ci overtime. Ken OT ci pa mai tam maw, Old Testament tam maw ci na hi lo. Amau overtime. Mate. Tuni zong ngaihsut ciang. Kimawl bang hi le nua gen sa mate. Overtime hi tai ve, a bei. Tuni a bei hi tai ve. Bawlung sui ciang a khat le khat kidin, tua kidin tan tua pen. Tua le overtime kimawl lian chengpu ka sa me ci tua chengpu mi 15 maw, mi 20 maw ci kimawl sak tua pen tun a bei tai ve. Tun mang pai de pen deuh ni maw. Pidan, pidan, pi puai sine. 一点五。 一点五，你才来呗。老板讲明明给了，一点五。 Penalty. 一点五 pai di ta. Ciang ni nai, i kin mana i gen gen mawk hi guai. I kin na gen na te sut sut ni ci le hang. Beng thei lo i ciang mana su. En tua lamsang pai nawn dah ni na. Kap mi nge sa hong ciah kha mawk ni na. Tuate pen gen vel lo mane. Ni khat, zan khat, zan nih, zan thum, seven nights in Japan bang en le thum tua ai zen tangthu pen. Hua taka, England pana Prince te mate, min ta khat pai na taka bus mate, guide, tourist guide a sem numei nu khat tawh kingai paksan tua pen tangthu ai. Seven nights in Japan mate. A tawpna ciangah tua pa pen thah dih kizong. Cih ciang kal khat kal nih i tanna nangawn ah tangyaw sian om ahih leh tuni in ah kei kum nih kawmna sungah om lo ding hiam? Om in lo mu hiam? Na kul lo tawh pen ken kul lo mah tawh. Tua man tuni pen count your, hih pen na sum lo te na di. How to say a healthy goodbye. Mate, a healthy goodbye. Goodbye ci ciang life is hello and bye bye ci ve. Hello, hello ci na tun ciang a, dam maw, dam maw ci na den ciang a, sing ciang maw, thai ciang ke, tua ta kum ciang bye bye ci ta. I nuntakna life is journey. Life is hello and bye bye. Mate. Tua hi ta. Tua mana tuni in ah goodbye kipiakna khempeuh ah zong, mangpha kipiakna khempeuh ah zong pen hoih a bang ci a, lungnopna le lungnop lo tampi tak om. Tuni in ah how to say a healthy, mate, goodbye cih tua tawh tua gen nuam hi hang. Lai Siangtho sung hih Acts Lai Siangtho Sawltakte tangthu a lian 20na sung et ciangin ah Paul in ah a khualzinna first journey khin ta, second journey sung hih a lian 20na, third journey pen a lian 21 kipan ahi ve. Tua mana hih second journey tawh kuan ciang mah zong a omna hih Efesa khua khawng pen nasia kuan kuan te mang kha phak tua tangthu hih 20na pen mate. Goodbye i cih pen ei Christian te i part of Christian journey hi mawk ahi ve. Hello, bye bye i cih khawng pen ei tapidaw te in ah i nuntakna sungah mate, bye bye, goodbye cih khawng pen ei journey khat sungah okay hi ci. Tua mana tuni pen kei a ding in ah nipi tawpna hong hi ta ding man tuni in ah, hih thu tawh kisai tawm khat kikup ding deih hi a. Nidang a sangkah hun lai ci leng Filipino sungin ah MA, M.Div, D.Mil, PhD sangkah in ah tua buai lak sim sialsial in ah kai si ngaihsut mawk ciang a, buai lak ni ci pen a taktak a ci leng lungzon hoih ni ahi ve. I lawmnu te om lo maw kei leh, i nu i pa te om lo maw kei leh, a tonpih lengleng ding khat ahi kei leh, pasal bang hi leh lawmnu tonpih ding ahi kei leh, bangmah i tanau mel thei a om ahi kei leh, ei a ding a sponsor piate, i nu i pa ding khat a kitonpih a kipai mopi ciang a, mate, nung in ah cingpi kibia ciang hukpi in ah a khak dan a khat in hong khang kiah kei ve. Tua hun pen emotional, mate, mi tampi tak khitui luang le a kikah nai. Bang hiam cih leh amah send off ci ta, mate, go light the world. Hih ka phawk a bang hiam cih leh M.Div buai lak in ah a dang nangte san ah khitui luang a bang hiam cih leh cing zong om mai tua in ah, ahi zongin ah amah i a khanna pen ah thupi lua mahmah i ciang a, tua tak ah bang hiam cih leh sawlkhiatna hi ta hi ve. Tu note pen kum 4 sung a sangkahna hun sungah kicing ta hi man, tu in ah no pen na gam ciatciat uh ah Pasian na sin note in ah hong kipuakkhia ta ding hi cihna amau laikhak tampi tak om ta. A tua ciang a pen i lungsim sung khat ah i sangkahpihte zong ah hih tak ah i omna pen kingai kei leh hih cianglo mi mah khuai khua tua le a ci ta hi ve. Bawa mi mah tutu ci dai hi khol lo. Tua hun i tai ciang a mi tampi tak pen kai bang ci pawlkhatte pen nu le pate kiom thei lo. A nu se sa maw kei leh pawlkhatte bang nute pate nong nongte bang ngak lungzuan kha ngai luai ve. Oh, kei zong mite bang ka nu ka pa leh hong tonpih giahgiah ding a maw cih feeling tampi tak om thei. Ka mangngilh mawh tua hi ve, MD lak tung a. Tua manin graduation is the time of goodbye. Ci mawk ai ve. Tua tuni in ah, i nuntakna sungah kei a ding in ah hih kum nih sungah pen, tuni pen a graduate hi ta ka hi ve. Kum nih teng hang sa man ta. Tuni in ah kei pen no hong send off kik ding in ah kei va ciah kik ding ta. I nuntakna sungah meileng bang i tuan ciangin hih Kawasaki pan ah hih Kamata bang i tuan ciangin cia bang sian te a Mangpau tawh, the train will change another track ci kai ve. Lai piang ding hi takin hul mai a len in. Meileng pen tua tak a paina lampi pan ah a dang lai khat a piang ding man ah limtanna le kel puk ding ta cihna dan ahi ve. Transition period ci. Ei nuntakna sungah hih bang hunte hun kilaihna sungah bangci dia Pasian thu tawh kisai i nuntakna sungah letkip khat i neih kei leh mate tuni in ah i pukna ding om thei tampi tak om ding hi cih tua a masa in gen nuam hi hang. How to say a healthy goodbye. Nang le kei in ah hih beisa kum nihna sungah i kizopna pen appreciate mate value ding kitangsam mahmah hi. Appreciation letter cih khawng tam mahmah hi ve. Jesu upaka ding ciang. Tua ciang thokhansa bang a leng a tawpna highly appreciated hi ngiat ahi ve. Value hi nu hi pa pen kei muhna tambu ka theih ka tha mahmah pa hi. Tua tuni in ah hi takah we appreciate our past relationship. Upate tawh kizopna, nupi tawh kizopna, khangno tawh kizopna, pawlpi mi tawh kizopna pen ken kei a ni tawh a vekpi in tambu hong tha in appreciate mahmah hi. Note in kei mate nong kizopnate tua hong gen nuam ka hi. Paul in a genna hiam bang bang hiam cih leh serve humility. နှိမ့်ချသော စိတ်သဘောထား။ Humility is not thinking less of yourself. It is thinking of yourself less. Unselfish. Hih kiniamkhiatna, i lungsim sungah i kiniamkhiatna himhim pen ei le i kineu sengna hi lo. Lawmdang ta ding in ah giving away, lampi honsakna, unselfish mawk ahi ve, huai hiam lo. I kiniam pawlkhatte, i kiniam ei Kawlgam mite bang ta i context sungah mi khat kiniamkhiat leh simmawh bawl pah kei. A tak ahi pen unselfish ahi ve. Huai hiam lo cihna hi zaw hi a deihna. Tua man Paul in nasepna sungah i cih leng aman tua bang dan in ah a nasepna hih Ephet khua i cih ding lai in ah Ephesus mate, Ephesus. Tu laitak Turkey. Zantak in ah Japan le Turkey numeite kimawl mate. Turkey cih pen tua tak hun ahi ve, nidang ah Ephesus khua cih tuate ta hi ve. In ah hih bang dan in ah Paul in a nasepna sung Ephet khuate le a dang khua tuamtuamte amah nasepna a tumta kik ciangin ah Paul pen a nuntakna sungah kiniamkhiatna tawh midangte a ding ngaihsutsak in na a sem ci-in ah Lai Siangtho in kimukhia hi. Give the way to others, living harmony. What kind of living with harmony? 1990 kum in ah Billy Graham in ah Berlin ah crusade pi khat bawl ahi ve. Bang motto bawl hiam cih leh amah one race, one gospel, one task. A cihnopna tua pen hih amah i sawngpokna sungah mi khempeuh, leitung mi khempeuh ten appreciation pia uh. Bang hiam cih leh Billy Graham in ah leitung khempeuh a mi khempeuh pen amah ngaihsutna one race, one gospel, one task ci tawh ngaihsun ahih ciangin mi vom, mi kang, Asian mi a kipan a tuamtuam ten ah Billy Graham i nasepna pen appreciation, appreciate mahmah uh hi cih laibu ah ngei hi. Tua i nuntakna sung hi ciat leh hih kum nih sungah eiteng i nuntakna sungah Pasian thupha hang tawh kitawng sam lo mate. Nei no zong hoih in ah, an zong ne kim, no zong lap kiphong pia in ah hong puah kei in ah. Kei a dingin pen ka nuntakna sungah hih pen a pui sei mahmah kei ve maw, kum 2 sungah. Kei a ne cet bel gen king tam luante maw, nong hong tangna sut leu cin. Tuipi teng lai tui sawk hen la, leitung a sine teng lai tui sawk hen le, kei a ne cet teng na tung a tam ding mate, ai zan tuate bangmah gen lo in a, hoih sunsun te mate, kammal khat kammal nih te note hong ciaptehsak zaw, tua pen ken hong pui sei mahmah ing cih a masa in gen nuam ing. Luka lian 18na sung en ciang ah Pharisee mipa le tax collector, siahdongpa tangthu en leng, Pharisee mipa in ah biakinn sung pai ciang a, Topa, kei pen bel thuman mipa hi ing, mawhna zong a bawl lo pa hi ing, ka sawma khat nangawn a manna pia pa, ci. Ama i hoihsak nawn teng man gen ziahziah hi ve. Kal khat sungah nih vei nangawn an a tang a thu ngen pa hi ve aw, ci. Siahdongpa in leh, Topa aw, kei pen bel a nung gual tu khin khian, Topa, kei pen bel tua hih Pharisee mipa bangin ah ahi zo keng, kei pen mawh nei ning, bangmah zong zo keng ci, kiniamkhiatna Topa kiang a zuat ciang Topa in ah, Jesu in ah tua pen a thungetna dawng hi ci. Humility. I nuntakna sungah kiniamkhiatna Topa in deih hi. Nung in ah Kumang in ah sam in ah Sinokubo ah kimu ni cin, ko bel khat veve kimu na, an hong ni thei zen a. Tua ni pen san in mah dam, Kawlgam pa cin dam lo ve, hia sen in pa zong tua ni a kiho lai, a kiho ve mah tua ni. Kumang sam in huat a kimu ding in a ko, tua ngai fellowship lunch khong bawl ni tam maw cin tua ngaihsun. A man tua hi lo in a, a biakinn ang paipih. Hong paipih ciang a, biakinn paipih ciang a, Kawlgam pan a sia thakhat om hi khe lai ve. Tua pa tawh kimusak in, tua pa pen ci leng Siangam lam sang a, ai tam maw, siam ai tam maw hi na. Kei sang khang lo zom te hi na. A tua pen ko kiang mai tu sak in a man, ei lam pa le sia zi lulu. A thu gen kei ciang kei ka lungsim sungah, lungsim sungah bek khat vei pen mate, zati sei pawl lai maw kai ve. A tua na sia zi pan na sia, ne no sia zi uh tua khuasan ci dektak e maw. Na siapi pau Korea te tua va sam ni ve le kei tua kim lam in ci. Gentehna tua pen ne i lungsim sungah. A tua bang le lo nang tua hi Lai Siangtho hi ciang nang khong i lungsim sa pen nok hi nok pen cin ei zong nom kiukiau e. Mate. No bang thamtham gen lo. Na siapi pa nangawn zong ka sang lo khong ding. Ci khong pong e. A hiang tua Topan deih lo. Khat tua tua pen ka lung ka pai deih lo. Ka i tang a, amau in sisan na pen bangmah thei lo na ka tang hi ciang a, okay, okay, ci ding la, ki thei sam lo a maw ci. I kigen lo. Tua le nitak thung et ciang a, ka lungsim sungah ong pau bai ciang tua pen pulak khia maw, pulak khia ci ciang a thu ngen. Pasian in a hih bang dan a kisak theih pen deih lo mate. Pharisee pa in a thu ngen ciang a, kei tua bang ka hih zo hi, baih dih, baih dih ka dih tua zah ka ngah zo hi, sawma khat a kileh kal khat sungah nih an tang zo ci pen Pasian tua deih i theihna mate. I kiphatsak in a Pasian deih lo. Humility, kiniamkhiatna, unselfish. Ka man tua ni ta zong thu le tang ngen kai ve hi. A pau pau khe sam lo hiang ka lungsim om khat pen ahi ve. Na siapi pau va sam ding uh le ci diktak in hang ci lo kai ve. Ci ciang a i nuntakna sung khat veve i hihna. Ko khua galkapte bang ciah ciang a, i ta khong zu kham leu. Kawlpau tawh pau in nga kuah, nga kuah ci. Tua le nga ci pen nga bang a hiang nga. Va sam leu a ci kai na, pawlkhat ten. Nga pen i thu ni nga maw ci. Nga kuah, nga kuah ci. Kuah hi maw kai ve. Zu kham khin leu. Bang cia, nitak a sun tawh nung lo kuan kei, nitak a zu nen tua kham ciang a. Zu kham ciang nga kuah ci pen paw hi maw kai ve. Tuni i nuntakna sungah mi khat tawh kitawng nen le hang. Ne a be tu le, who you are. Kici muam maw kai ve, aya, Topan tuate deih lo. Kiniamkhiat khiukheu ding cih pen Pasian tampi tang hi. Tua manin ah, we appreciate our past relationship. Mate, kei zong kong kam khial kha tam maw thei lo maw, note tungah, note bel kei tung bang kong kam khial lo mate. Kong appreciate mahmah ing, ka lungdam mahmah ing ci khatna gen phot ni le. Tua le nihna, we experiencing, no, God's guidance. Tena gen pen hi, a neu 17na sungah mate, om ahi ve. pan 21na ciang. Tua pen 22 pan 27na sungah. A beisa hun ah Pasian ukna thu 25na maw, hilhin note lakah kong vak kawikawi a, ahi zongin tu-in kuamah in nong muh kik nawn loh ding uh ka thei hi. Johan hong pian khit ciangin ah, Johan in bang ci hiam cih leh, tu-in Johan pen a taktak a amau hih tua lai mite in ah a Jesu ding a nam lam a nuai ve. Ahi hang Johan in kei pen tua na na mit pau kei ngei, kei pen ka neu semsem ding a, tua hong pai lai ding pa pen hong gawl semsem ding hi ci. Tua tuni in ah ka gen nop bang hiam cih leh, kei pen a pau bawi pen bel zong om lai, kha sung om lai, ahi hang a kei pen neu semsem ding. Mate, neu semsem in ahi hang a, ka pumpi neu hi lo ni hang, nong muhna pan a lampi hong pai leng i kimuh nop lohpite khong kimu lo le lai ve. Mate, ahi hang nong mu nawn kei ci pen tua hi ve. Hong mu nawn lo ding. En kei pen a bucip ding ci mai lo kei maw hin. O tong ho a lai ding e. Ahi hang a no hong mu nawn lo ding ci na hi. Paul in tua gen mate. Hih ci ngaihsut leh hih we experiencing God's guidance. Ena lawng khente ci pang. A tuamtuam tampi tak zong e, no na gen uh, na gen lo thu tampi tak kha le hih kawm sung mate bang i visa ngah maw ke tuate i gen luat ciangin ah khat le khat. Gen na kei kia zong sia nong thukhensak na tua ci liang ci le mi na tua khat le ai kiphasak na thei. Ci khawng e. A tawpna man ciang tu-in ah hih kum nih sung omna sungah pian le tung ta ci le kha ma ci le Pasian thupha lo na san om ding mate ci kha. Tua man a tu-in ah we experiencing. E tu pua mia nupi khopna pai khawm liailiai, khangno kikhopna pai khawm liailiai, pawlpi vai khat om na sem khawm liailiai, ni khawm liailiai ci. Mipi zong an khawm lo khang mate. A vak om kei le zong pawlpi na hong sik hamtang, ne hamtang, ne khawm liailiai, dawn khawm liailiai ci. Tua pen we experiencing God's guidance ci na hi. Building together, sharing together as one community. Mate innkuan khat dan a nungta khawm i le hi sum tengah. I tua pen ken ka nuntakna sungah hih pen Pasian kiang pan a i tung khat hi ci tua gen nuam hi. Mate lian 13, a neu 18 pan 21na sung et ciangin ah khaici vawhpa tangthu mai ve. Reality check. Khaici vawhpa na khaici a masa hih pen gentehna ai ve. Ahi hang tutung hih kum nih sung Pasian kammal i genkhiatnate ah hi ta leh siang paipaite i genkhiatna tungtawn a hih parable gentehna mate nam li sungah nang koi takah om hiam cih tawh ka et ding deih kik pak hi hang. Pasian i lamlahna bangci dan experience dang nei na hiam cih. Khatna bang hiam cih leh a lian 13 neu 18na ah lei kiangah, lei lakah lampi ah kia khaici ci. Tua khaici pen min si gawp a kei mawtaw khon kawi gawp a ciang po zo lo. Khaici kivawh. The word of God. Pasian kammal koi ah kivawh hiam cih i lungtang sungah kivawh ahi ve. Kum nih sung Pasian kammal tak pan a gen khat ciang a kum nih sung na lungtang sungah kivawh ahi hi. Tua kivawh pen pawlkhat ta in ah lam kiangah kia khaici bang kisik gawp kei po zo lo. Guah bang ta a zu khang in ah ai kei leh tui sungah koih lei tawh koih nei hang Japan technology te a bawl hang tua pen po zo nawn lo ding ta. Lam kiang kisik gawp ta. Tua pen po zo lo tua khaici pawlkhat om kha dei ve. Kum nih sung gen het thute zong tua sungah lam kiang a khaici bangah a po kilkel lo zong i mutsan zong kha mai ding maw? En tua om kha ding cih khatna sungah tua gen nuam hi hang. A nihna bang hiam cih leh suang kiphah. A khaici pen po sam in a hiangah a taw a suang mai ciah khang zo nawn lo. Tua pawlkhat zong ding. Po zong khaici kivawh pen Pasian kammal pen siate in bulak in lungtang sungah hin a hiang po in a hiang khang zo nawn bang hiang a zung ding teng suang in khaktan in ciah khang zo nawn lo tua nihna. A thumna bang hiam cih leh ling lakah kia khaici. Ling lakah kia ciang kim a ling in sun gawp kei ciang a khang napi in ah a tawpna ling gawp kei. Khang zo nawn tua kammal khat zong tua nuntakna zong om ding a. A lina bang hiam cih leh leihoihna kia khaici pen Kungin khangin a za 30, 60, a za 100 dongah khangto hi. Tua hih genkamna li sungah tu-in ah kum 2 sung i gen kammalte sungah ei pawlpi mite in ah kei dinmun koi tak a om hiam? Lamdungah kia khaici a po zo kilkel nawn lo ding. Sia khua, sia khua siang pai zongah po zo nawn lo khaici a nei om kha hiam? Khaici tuh bang om kha hiam? A nihna, a tawpha khang napi in po khe napi in ah a tawpha suang om ahih ciangin ah khang nawn kilkel lo. Mate, bang la, bang thu, bang la zaza ta leh a ngeina mah bang den kei pua i om kha hiam? A thumna, ling lakah kia khaici banga po napi khang napi in ah kim le pam ling kia khaici om ahih ciangin ah thu hoih lo, la hoih lo, mate, tenang vuk cim den kei a khang zo lo kua om hiam? A tawpna lina pen, nihna pen hi. A za 30, 60, 100 dongah a khangto ding. Tua pen ken hih Pasian in ah i nuntakna sungah kum 2 sungah experience i neih ding pen tua deih mahmah hi. A thumna, we carefully prepare for our future. Carefully. I nuntakna sungah sep ding khat peuhpeuh i neih ciangin ah carefully, tati sisuan ne. Mate, i khensat kei leh i future ding pen, i mailam a ding pen kikhensat khial thei. 29na sungah kei ka om nawn loh ciangin ci. Cih ciangin Paul in ah amah om nawn lo ahih ciangin a thugensa khempeuh teng khempeuh, amah i thugensa khempeuh, ei bel tun kei ka om nawn lo hangin sia khang pai ding lo pian na lo. Ahi hang Paul in ah amah om nawn lo ciangin Timothy te a kuamah peuh a pai pak ding nawn lo ciangin amah i second journey bei ta ding ahih ciangin kei ka om nawn lo ciangin sagih lote in gam gatnote a phial gawp bangin mi pawlkhat in thu um mite hong phial gawp ding lam ka thei hi. Note sung mahmah pan zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zolkhiat hun hong tung ding hi. Tua ahih ciangin limtakin kiging unla, kum 3 sung tawntung khitui naptui tawh note khempeuh ka hong thuhilhte na ciamteh un ci. 32na sungah, tu-in Pasian khut sung le ama dikna thu sungah note ka hong ap hi. Amah in note hong khangtosak thei-in ama mite khempeuh adingin a koih thuphate note tungah hong pia hen ci. Kuamah in sang ngun le kham puante en dingin ka ngaihsun kei hi. Kei le ka kithuahpihte kisapna khempeuh ka ngah theih nadingin keima khut mahmah tawh ka na ka sepna thu note na thei uh hi. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakna ah lungdamna lianzaw a cih phawk unla, nakpitakin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte uh ding hi hang, ci-in note kiangah kong lak khin zo hi, ci-in a vaikhak hi. Hih pen Paul in ah Efesa khua a second journey a bei ta ding, Efesa khua a nusiat ding ciangin a vaikhakna thu. 21na sungah pen a third journey, mate, a Christian thumna kipan ta ding 21na sungah. Tua a tawpna ciangin ah amah i nuntakna a bei ding dan a genna hi. We carefully prepare for our future. Khat veivei nuntakna sungah hih ci ngaihsun e. ခွဲးခွါခြင်းနှင့်တွေ့ဆုံခြင်းအစဖြစ်ပါစေ။ Ki-ut mahmah hi ve, khat veivei khualkhawng cin ciangin i na ciah ken tawh pen i pai kik ding ciang tuni kong tun ni zaw le maw, ut mah si e maw, ta hi tuan lo. Kei bang tuni khawng kong tun ni le maw ci, ut mah si e, tua pen imagination hi pah, i thei nawn lo. Tua man a takah i ngaihsut ding thu ka deih bang hiam cih leh, ngaihsut ding thupi sa mahmah ka hi, thu ngaihsun, think about it. Thu ngaihsun kei lehang Pasian thupha zong count your blessing one by one. A thupha khat khat sim kei leh kimangngilh mawk hi ve, sim ding mawk hi ve. Topa in kong kuan sa thupha hong pia, kei zong thupha, thupha teng ngaihsun sun ding. Ngaihsun ding mawk hi ve. Hun khat lai-in ah boss mihaupa khat om ahi ve. Aman zong gei thing tampi tak nei. Tua le tua boss mihaute pen hun khat khual ci ning ci, Fukushima lam ai kei le tua Japan gam sung ua Hiroshima khawng khual in le pai sawm ta. Tua le ci ve. A zing ciang zing ni ta. A zan a tua a kongcing pan bang mang man hiam ci le, pute pite aw, zing ciang a khual zing kei un. Bang hang hiam cih leh zing ciang khual zin leu cin na lampi uh tangsak keng. Ka mang ang kihel i mawk ai ve. Ka mang a sungah pute pite khual zin leu cin no pen thahlumna maw, accident maw, khat peuhpeuh inn lam zuan in ah a damsak in nom zuan cih pen ka mang sungah kilak lo ciang ah zin kei un ci. Tua le tua boss te mihaute na zong tua ni zin lo. A hiang tua tua maisak lo. Hita ngaihsun ka dih thu khat ahi ve. A thu ngaihsun lo hileh tua boss pa mihau pa na, aw, lungdam mahmah ngei, zing ciang si ding kem la tuni suakta kei na ci. Lungdam kei in a guard pa bangte letsong tampi tak pia dih un ah promotion pia dih ta ahi ve. A hiang tua zawh kha khat khit ciang tua pa pen a nasep tawpsak ci ahi ve. I tel thei a, a nasep pan khawlsak ci. Bang hiam cih leh duty, responsibility. Tua guard kongcing pa i duty pen bang hiam cih leh mangman dih lo hi ve tua tak ah. Gei cing pan ah zan tawntung a kua teng pai, guta kua teng pai, luthuan lula a en dih mawk ahi ve, amah i muai ciang mangman ta. Sei lo nung ahi ve, a mangman pan a, a pute khual ning pen mangman nung in ah, zing ciang zing leu cin bel, pai kei, tampi tampi ci. Lungdam huai mahmah hi sam napi in amah i tavuan pen hi lo mawk ahi ve. Mangman dih dih zenzen lo pi mah tua tak ah. Mit phe lo zen a kua teng pai hiam ci en dih mawk ve. A pu zong na hai sam lo. Kha khat sungah amah taikhiasak ta hi ve. Tuni nuntakna sungah hih Pasian kammalte i gen ciangin ah a lelat ngaihsun khol kei leng nuamna ding kei dah na hi zong na hi hi ding. A hiang ah ngaihsun taktak ding. Second mate, second thought ci ni. Tua pen thupi sa kei ve. Tua pen kua sia kua siang pai ta leh tuni in ah i gensa Sawltak 17na sungah Berea khuamite pen Thessalonia khuamite sangin lungsim picing, global minded ci tua hi ve. ကြည်ညိုသော နှလုံးသား စိတ်သဘောထား a cih tua. Tua hi ding man thupi mahmah hi cih tua gen nuam hi hang. Piancil lian 18 a neu 1na sung en le hang. Vantung mite in ah checking bawl ta. Abraham le a tupa Lot ah. 18 neu 1na sungah vantung mite pai ciangin Lot ah pen koi tak na tu hiam cih leh sawlbok, gate kongkhak kiang na tu ci hi ve, gate. Gen ngei maw, gate kongkhak kiang na tu ciangin, tua gate kongkhak kiang na tu ciangin misia mipha a dam cin den thei. A tawpna Lot ah pen mate, Sodom le Gomorrah kim teng, Jordan gung teng hong teel ciang tom gen mah le sihna le manna a thuak a tuak hi pai. Ahi zong 19na neu 1na sung en leng vantung mite hong pai ciangin Abraham pen koi tan tu khiukhia hiam cih leh, Tero biakbuk nuai-ah na tu hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho zet ciangin ah Abraham pen Terah i tapa Abraham tawh thum mate, Nahor tawh kua teng ai ta. Tua manin ah Abraham, Lot in pen Abraham pen zui kawikawi napi in Lai Siangtho sung et ciangin ah biakbuk peuhmah pen Abraham 14 bang a lamna sungah Lot a kici a tupa in ah khat mahmah zong lam lo hi ci. A nuntakna za ci se ne piu a le lu. I nuntakna sungah tuni in ah Pasian in ah zenzen vantung mite kei leh checking bawlsak leh tuni nuntakna sungah i gate gau a lungsim kongkhak sungah kua i tusak hiam cih tuni ngaihsut ding. Carefully prepare for our future. Tuate hi hang. Bob Price a kici khat pen World Vision a founder pa hi ve. World Vision pen tutak Kawlgam sungah zong tampi tak om mate, Tedim nangawn World Vision om ahi ve. Tuate founder pa Bob Price. A tung in amah ngaihsutna Leitung khempeuh ah hih Mizo mite gah, Phemiuse naingan teng khempeuh ah huhna pia ding, mate khantohna ding a bawl ding hi napi in, a tawpna bang hiam cih leh, ama i lungtomna tawh ci ngei, ama i lungsim sungah tempa, a bang khat nop cianga a zum sung pana paikhian a khualzin suak ci, Asia gam sung zin cianga, a zin cianga a tanu in laikhak kian a, pa aw hong ci a kiphon cih leh, khai sen tete. Tua leh a tanu zong, tua leh tanu pen suicide ding hi ci-in ka densa sung gen ciah tuan lo. A lawmnu zong in vaikhak in a ciah lo ciah lawmnu pen a inn ah ciah kik ta. Cih cianga hih World Vision founder pa pen a kipat tungin ah leitung khempeuh ah hih ban a huhna ding ci-a ngimna hoih tawh hi hang a tawpna sungah ama i bawa pen a nigong chona sungah dahna le kahna tawh nigong cho hi ci. I nuntakna sungah ka ci ngaihsut cianga mihing cih pen a khualzin gamlak kipai. Pai hun zong om dinga, ciah hun zong om dinga. Ahi zongin ah i ciah hun ding Pasian i nunga hun tawh kizai mate, i gengen mate, calendar time le appointed time i gengen. Tua hun sungah Pasian in ah hih nang pen kum 2 sungah om ding hi ci, ci a, i cih lian hi tua pen sungah i ciah kei tua pen. Tua mana, nidang lai Philippines ah Marcos khat lai in ah, amah i galkap mangpa General Vai ve. A tenensa sungah sing cianga General Vai pen amah pi lian dan khan in ah hong ciah kei ding ci. Ahi zongin General Vai pen bangci, belu bepong ni ne pian la mele sura mati bu ci, tenensa gen sen nai ve. Kei man seng wan sa lo e. Tua le a sa ve lo General Vai pen hong pai in ah Thai ah. Amah pen tung le zong thu kisik ding mawk ta i ciang ahi na. Thai ah kuan sisa hiam cih amah i tunna si, si lian e. A sisa bang tung e maw. Cih cianga pen hong ciah, hong ciah ding hiam, bangci dan hong ciah, hi hang ciah ding maw, si hang ciah ding maw tel lo. Tua mah tuni-in ah Pasian hun hong piakna sungah ci ngaihsut cianga i ciah ding hun khat zong om ding, tua ciangin ah i om ding hun khat zong om ding. Tua hun sungah tua hunte pen i theih ding zong kul mahmah hi ci. Tua mate tua gen nuam hi hang. Paul in a gen tawntung. Tu laitak i nuntakna sungah hih yayi, temporary thute pen ngaihsun kei la, eternal, a tawntung le tawntung a thute na ngaihsun zaw in ci tawntung. Tuni-in ah i nuntakna sungah a tawntung a thu dingte pen ngaihsun tawntung ding. Tuni-in ah hih we carefully prepare for our future. Mate, i ngaihsutna sungah, tuni-in i nuntakna sungah hihte pen bel yayi khana ta cite. Ahi hang a tawntung a ding bang ai tam maw? ECC siman keng, 5 ni siman keng, 10 ni siman keng, 10 ni siman keng. Dena, ya, u Khup in a gen dan mate. Tulai khangte na, amah pilna nei lo hi ve, lambu mate. A pil khin lua, a sem khin lua hi ze. Ahi hang hi tak tun cianga, a ngaihsutna bang hiam cih leh, khangnote peuhmah lai han tam un, hanciam un mawk hi. Na bo ho pen hih bang tawh, ni kong cho kei un, future planning nei, carefully. Lai hahkat ding cih tua hi mawk hi, i hahkat ding thupi mah hi. Khatvei lai-in Los Angeles ah sia khat in ah a sang a pangte lut ma ta bang a hiam cih leh, kammal, ganan kammal 25,550 a den kei ci. Tua khiatna bang ai tam maw, bang ai tam maw ci ci den kei ci ciang a. Tua leh a man ni khat ciang genna, hih pen ni 350 tawh, maya, hih pen ni phazah mate, ni 350 tawh bang khat leu cin hih kum 70 hong pha ding ci. Hih kum 70 ka phak ciangin no teng khempeuh in kei bang dan na piang ding uh hiam? Mate, hih 2553 mate bem. Ni 350 pen kum 70 tawh khangsak leu cin hih 2555 bem maw, zong ngah nei ua. A man tua a den kei. Tua man a mang ci a khiatna bang hiam cih leh hih kei kum zah pen kum 70 pha ta ciang na, tua hih ka kum zah na phak uh ciang note in kei bangin na hih mun a dingin na sem zo lai ding na ci, future planning na nei taktak uh hiam ci. Amah i thapiakna na hi. Tua tuni-in i nuntakna sungah we carefully, i I nuntakna sungah no zong kei a dingin ah carefully taka mate. Siapa huai ciah kik le zong a inn le lo ding cin ah inn le lo zong luan khin mate. In carefully taka no nong kihnate uh le future planning te tampi tak nong puan nong nong a tuan lungdam ing. We carefully prepare for our future. Tua tuni-in ah how to say a healthy goodbye i cih tua i tai ve. In nungin ah mil kong khahna sungah bang hiam cih leh kei zong ciah kuan ta ding kai ciangin ah, inn khat vei tek a hawh nuam ing ci kai maw ka ciah man. Ai a tun a hun bei hi ta. Inn ah kong hawh le pen a hang khat vei ta veve hi na. Siapa tung khin kei zong kong fakfak maw deuh i nuam lo maw kai ve. Ai a tua bek hi e. Siapa tung napi na ciau nai bong ziam napi na. Kei pen vakvak kei in cih mawk pen tua pen hong hi nawn lo ciang na kei pen om ni hang a hong mu nawn lo ne wa. Ina gen bang hiam cih leh how to say healthy goodbye. Ei Christian nuntakna sung mate hih Pasian thum lote a dingin ah hih goodbye piak pen aw kimu nawn lo ding kimu nawn cih na. A hiang tuni-in ah globalization global village cih cih eite pen ni khat ni ciangin ah a kimu kik veve dingte hiang. Hei goodbye i cih pen ei a dingin ah i lamtawm nai lo a Pasian thu sung bek mah hi cih. Mate spiritual warfare realm sungah a tata kimu ding hi ve maw. Ai ciangin ah tuni-in ah hih goodbye kici pen ei a dingin ah ei a dingin ah healthy hi. Mate cidam huai mahmah cidam huai mahmah aw i lam i ciang i ngaihsut ding i tanciat Topa'n thupha pia ta hen aw. Amen. Amen.